Gan bod hi'n swydd newydd, mi oedd yng nghyfnod i fel bardd plant yn gyfnod o ddarganfod. Oedd o'n gyfle i wthio'r ffinia, i grwydro Cymru i gyd, ac roedd hynny'n wych o beth. A thrafod barddoniaeth a geiriau efo plant yn eu tafodieithoedd eu hunan. Ac roedd hwnna'n wych, o'n i'n teimlo bod barddoniaeth plant yn uno Cymru gyfan. Ac ges i brofiadau gwych iawn mewn ysgolion, ond hefyd llwyddo i fynd â barddoniaeth allan o fyd y dosbarth. Hynny di, oedd o yn rhan o rhywbeth i'w fwynhau ar drip ysgol, i gastell, i lan y môr, i hen eglwys. Ac falla un o'r rhai mwyaf cofiadwy o'r cyfnod yna oedd cael mynd â chriw o blant os i Benfro, dwi'n cofio'n iawn, i Stadiwm y Millennium. Honno newydd agor a chael gwneud gweithdy yn fanno. Wel, oedd o'n wych, oedd o'n dod â'r cyffro y trip a chyffro geiriau at ei gilydd. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod yna fardd plant swyddogol, mae o'n creu y syniad bod barddoni yn alwedigaeth. Nid rhywbeth hobi, nid rhywbeth ar gyfer arholiad neu gweithdy yn unig, rhywbeth addysgol, ond mae o'n alwedigaeth. Hynny ydi, fedrwch chi fyw drwy hwn. Ac felly, os di plentyn yn meddwl am ei ddyfodol, mi all o feddwl bod eisiau bod yn ofodwr neu falle yn blismon, neu falle fod yn fardd. A dwi'n cofio un o'r cwestiynau ges i oedd, be ddudodd eich mam a'ch tad chi pan neswch chi adra rhyw ddwrnod a deud eich bod chi eisiau bod yn fardd. Oedd y cwestiwn yn ei boenio, ond oedd yn amlwg yn meddwl bod barddoni yn alwedigaeth. A dwi'n meddwl bod hwnna'n beth gwych iawn. Yng Nghymru, mae'n traddodiad barddol ni'n mynd ôl 2000 o flynyddoedd o feirdd proffesiynol, beirdd wrth alwedigaeth. Ac felly mae bardd plant Cymru wedi ail-orseddu hynny.